Nyanyian Adinda untuk Saijah, karya W.S. Rendra. Di kali jodoh, aku bernyanyi di dalam hati. Kawi asih seperti pohon tanpa daun, mengandung duka seperti pohon tanpa akar. Saat adalah malam menanti pagi, Saijah akan tanpa petunjuk dan jejak yang nyata. Tembang cintaku yang berdebu mencari kamu. Sebelum 10 tahun yang lalu, cintaku tabah lagunya menderu, tapi kini ia jengah merayap dengan penuh rasa malu. Akang, aku telah berdosa. Tanpa daya aku nodai cinta. Tak lama setelah Akang berangkat ke Sumatera, aku gelisah dalam jaring rindu asmara. Saat menjelang masa datang bulan, wajahmu selalu membayang, rasanya seperti menjadi gila. Saat memuncak rasa rindu, rasa gatal menjalar ke puting-puting susu, rasa geli menyentuh lembut di seluruh kulit berut. Sungai darahku bergolak, aku terengah-engah dan bernafas lewat mulut. Akang, alangkah berat rasanya bila jantungku berdetak jauh dari jantungmu. Pada suatu hari, di masa aku linglung oleh rindu kepadamu, aku kenal seorang bapak di balai desa. Ia mandor proyek jalan raya. Di desa yang dirundung kemiskinan, ia menjadi harapan dan hiburan. Suka berbagi rokok, mampu memberi pekerjaan, royal dalam pergaulan, dan kata-katanya yang mengandung keramahan. Waktu itu, aku berjualan kue ketan, pisang rebus, dan nasi dengan sayuran. Ia selalu memborong sisa dagangan, kepada buruhnya dibagi-bagikan. Dan ia selalu berkata kepadaku, jangan ragu menyusul Saijah ke Sumatera. Dan di balik rumpun pisang, ia peluk pundakku. Rasanya hangat dan nikmat, membuat hidupku lebih sentosa. Lalu datang surat Akang dari Menggala. Akang bilang akan membuka ladang di Karta. Aku kembali linglung dan gila. Dada menjadi tungku dan rindu menjadi bara. Kepada Pak Mandor, aku bercerita semuanya. Kembali lagi, dia mengatakan kepadaku, persiapkan dirimu, seminggu lagi ku antar kamu menyusul Saijah ke Sumatera. Ya Allah, seumur hidup belum pernah aku keluar desa. Kini gerbang kurungan tiba-tiba terbuka dan keluasan dunia menjadi goda yang memesona. Semua warga desa memberi kami restu waktu kami pamit berangkat ke Sumatera. Di dalam bis, ia genggam tanganku. Rasanya sirna hidup yang miskin dan sengsara. Kami melaju ke arah surya. Tapi tahu apa aku jalan ke Sumatera. Tapi tahu aku ada Pandu, ada bapak. Ia mengajak menginap di Karawaci. Di waktu malam, ia mengetuk pintu. Ia memberiku kain, selendang, dan baju baru. Ketika aku meluap oleh rasa gembira, tiba-tiba ia memelukku. Tubuhnya rapat ke seluruh tubuhku. Susuku yang kenyal tertekan ke dadanya, membuat sungai darahku bergolak. Tidak bisa bilang tidak. Kepalaku hilang dalam kemabukan ketika ia bertubi-tubi menciumi wajah dan leherku. Malam itu, ia ambil perawanku. Keperkasaannya menindih kesadaranku. Ya Akang, sejak malam itu di Karawaci, aku telah menodai cinta kita. Aku telah menjamah dosa dan mengungkapkannya ke dadaku. Ya Akang, aku telah menikmati candu dunia. Sambil terlentang dengan lunglai dan mendengar ia mendengkur di sampingku, aku telah bertekad akan menyerahkan jiwa ragaku kepada lelaki itu. Karena aku pikir aku akan menjadi istrinya. Tetapi ia hanya ingin menjadi tuan dan menikmati diriku selama sebulan. Ya, tapi aku ikhlas mengabdi tanpa melawan.
Selanjutnya, pada suatu hari, ia bawa aku ke Cikupa. Memang benar. Di mana semua orang mengenalnya. Ya memang benar ia seorang mandor. Tetapi ternyata ia juga majikan pelacuran. Bagaikan tertenung menikmati cinta dan derita. Aku selalu mematuhinya. Aku menjadi pelacur kesayangan. Di antara para sopir truk menjadi rebutan. Aku menjadi dagangan yang menguntungkan. Diedarkan aku ke Karawaci, Cimone, Cikupa, Balaraja. Di Cilegon, aku diantri. Di Karawaci sampai Merak. Di sepanjang jalan pembangunan, muncullah gadis-gadis remaja. Menjadi bunga di warung-warung pelacuran. Pabrik dan pelacuran adalah satu pasangan. Orang Korea, Jepang, Jerman, semua telah aku rasakan. Di Cilegon, pertama kali aku terkena Raja Singa. Bagaikan dagangan rongsokan. Nilaiku merosot menjadi pelacur ketengan. Mengembara ke Kalideres, Muara Angke, Tanah Abang Bongkaran, dan Jati Petamburan. Akang. Segala ingatan kepadamu segera aku singkirkan. Rasa malu kepadamu aku benamkan ke dalam batin kebal rasa. Raja Singa demi Raja Singa telah aku kalahkan. Hingga pada suatu hari aku merasa demam tinggi dan tubuhku terasa tanpa tulang. Sejak saat itu aku mengalami sakit tak tersembuhkan. Sakit kepala sering datang tiba-tiba. Rasa lemas tanpa daya, kanker rahim, berulang kali keputihan. Akang, aku merosot Akang. Terus saja mengembara ke Kalideres, Muara Angke, Tanah Abang Bongkaran, dan Jati Petamburan. Dan akhirnya Akang, aku tersingkir ke Kalijodo. Tanpa rumah, tanpa kesehatan, tanpa perlindungan. Akang, kamu seperti dewa, sangat jauh dan mulia. Teronggok di tepi jalan raya ini, Akang. Aku mengambang di udara yang gelap gulita. Seakan aku mabuk dan mati rasa. Segala macam peristiwa berlalu. Namun dalam senyap muncul wajahmu. Ada kehangatan terasa di jidatku. Akang, maafkan aku. Maafkan aku telah berdosa, Kang. Tembangku ini ingin bergayut di pucuk bambu sia-sia.
Ia disambar truk gandeng yang lewat menderu. Akang, bila tembangku ini kah, bila tembangku ini selesai, aku mati. Aku mati. Wilujeng Tepang Tahun Sastra Bandung, Majelis Sastra Bandung, yang semua terima kasih.